Джэныкъо фаблэу мэшӏо мыкӏуасэр, Саусырыкъо ишылъэмакъэ кӏэдэӏу чӏыгури, цӏыфыри сакъэу. Пусть пламя огня загорится, святой очаг, хранящий для нас. Пусть слышит земля и слышат люди топот копыт коня Саусарука. зыфэбрэр. Зы фаб, тичӏыгу ыпсэ зезыщэрэр. Зы псалъ, цӏыф лъэпкъым игъашӏэ зезыхьэрэр. Зэфагъ, шъыпкъагъ, мамырныгъ. Един огонь, трепещущий над нами, И в сердце каждого сверкает лик его вовеки. Сыгу къыщытео, сынэ къыщэплъэ, чӏынэлъэ лъапӏэм слъы къыщекӏокӏы. Адыгэ чӏыгум гу щысэгъаф, сичӏыгуи хафэп, сиогуи стафэп. Сишъауи зафэ, сипшъашъи мафэ, адыгэ чӏыгум гу щысэгъаф. Дай счастье родной земле. Я познал ее не горькое, а сладкое, и небо ее я вижу не в дыму, а в сияющем свете. Дай счастье родной земле. Красота черт лица и пропорциональность форм черкесов не фантазия. Некоторые из прекрасных статуй античности не являют в своих пропорциях большего совершенства. Эдмонд Спенсер, Англия. Черкесы еще юными весьма преуспевали в философии, богословии и точных науках. Они сохраняли свой язык, обычаи, отличались справедливостью, способностью к управлению государственными делами, основывали школы и колледжи по медицине и искусствам, философии и точным наукам, открывали приюты для сирот, делали благотворительные пожертвования, строили прекрасные здания и дворцы. 5 веков назад так писал о черкесах Вильям Мюр. Черкесы достигли высокого стандарта культуры и внесли свой вклад в мировую цивилизацию. Расим Рушди. Огурэ уиакъылрэ зэфэшӏоу, дунаим ишӏыпӏэм ущыпсэоу, адыг. Уи Тхьэ бгъэлъапӏэу, уи хапӏэ бгъэкъабзэу, уи жъогъо бзыгъэ бгъашӏоу, насыпкӏэ гъашӏэм ухаплъэу, хъярым, мамыр щыӏакӏэм фэпӏугъ уисабый, адыг. Уичӏыгу бгъэдахэу, цӏыфыгъэр бгъэлъапӏэу, унапэ къабзэу зепхьагъ, адыг. О ситыгъ, оры мы чӏыгум зэкӏэ лъэгъоу шъхьагъ итыр. Хьазабыр кӏэко шӏуцӏабзэу адыгэ чӏыгум зыщеолъэхым, сыд пае умылъэгъугъ? О солнце, даруя жизнь, ты видишь все, что на земле творится этой. Когда беда черною буркой опустилась на землю адыгов, что же ты не увидела ее? Жъалымэгу къезыхьакӏырэ нэпэнчъэмэ зэо мыгъо къыуашӏылӏагъ. Тыдэ укъэкӏи, лажь! О лажь! О дунай, дунаежъ, уиошъогу дэуай, уиошъогу. Уичӏыналъэ лъэпсэ лъапчъэ, уибзылъфыгъэ гъозэмапчъэ, о дунай, дунаежъ. О, народ мой, ты никогда не разжигал войны. Ты знал одно – жизнь прекрасна. За что же горе посетило тебя? Я проклинаю того, кто лишил нас дарованного нам самим Богом. А сичӏыгу, тыкъэплъфыгъ, тыпӏугъ, тыблэжьыгъ, тым фэдэу тыодэӏугъ, ным фэдэу шӏум тлъэгъугъ. О сит, тынэпсырэ типкӏэнтӏэ щыугъэрэ зыхэткӏуагъэу, тишъаомэ алъ зыщагъэчъагъэу, тянэ-тятэмэ якъупшъхьэхэр зыштэжьыгъэ чӏыгур тэбгынэ, зичӏыгу зыбгынэрэм сыд къыфэнэжьыгъ. Типсыхъомэ ячъэ макъэ зэхэтхыжьырэп, тихьасэхэм, тихапӏэхэм ӏугъо шӏуцӏэр ашъхьарыт, тикъушъхьэхэр, тимэзхэр, тикӏэйхэр, тигъэхъунэхэр гъы макъэм зэлъиштагъэх. Ошъогум ипщэ шӏуцӏэр нэӏурыхъо зыфишӏыжьыгъ. Адэ титхьи тибгынагъа, нэлатыр есэхы, сипс зыутхъуагъэм, симэзи зыукӏыгъэм, сихьасэ зыутагъэм, сиунэ зыгъэстыгъэм, нэлатыр есэхы, Тхьэшхом къыситыгъэм тезыхыгъэм, дэхащэу Тхьэм укъыгъэхъугъ адыг, дахэ пӏуагъэ дунаир, шӏум къыфэхъугъ цӏыфыр, гъэшӏэным заокӏэ лъэпкъ горэм екӏугъэп, сыда уилажьэр, лэжьэ мыухыжь къызфэкӏонхэм сыд япшӏагъэр, лъэпкъыр ичӏыгу изыфэу, илэжьыгъэ зэрипхъоу, ихапӏэ гъэстэу, исабый ыукӏэу, ибзылъфыгъэ кӏыеу хым хэзыдзэжьырэм лажьэр терэф, лажьэр терэф укӏакӏом, о сит, терэф. О-ри-ра-ри-ра, Истамбылым тэкӏо. О-ри-ра-ри-ра, Истамбылым тэкӏо. Хым иӏушъо чъыӏэ гущэм нэфыр къыщыттещэ. Урысый пачъыхьэ гущэм тигъэунэхъугъи. О-ри-ра-ри-ра, Истамбылым тэкӏо. О-ри-ра-ри-ра, Истамбылым тэкӏо. Сипсалъыхъо кӏалэ гущэм зэрымыфагъэумэ, сынасыпсэм фэсы гущэр тыдэ къисхыжьына. О-ри-ра-ри-ра, Истамбылым тэкӏо. О-ри-ра-ри-ра, Истамбылым тэкӏо. Къухьэм итӏысхьаны гущэр шъузмэ къыщаубзэ. Хэкум икӏыжьыны гущэр хэты къыублагъи. О-ри-ра-ри-ра, Истамбылым тэкӏо. О-ри-ра-ри-ра, Истамбылым тэкӏо. Уйдите, пожалуйста. Бгыбзэ къэмылъф ичӏыгу. Акъылрэ амалрэ къэгъэкӏри, азабым ихы Шӏуцӏэ тыхэзыщыжьын къытэт. Не роди, земля, проклятие, а роди надежду и силы, что спасут от черного горя. Сотни тысяч невинных жертв унесла жестокая война. Вечная память им. Не дай Бог этому повториться. Агукӏэ къабзэхэу ячӏыгу янэм ишъхьафитныгъэ фэбанэхэзэ адыгэм илӏышӏ мин пчъагъэ фэхыгъэ. Адыгэм ихьадэ нэфышъэ жъуагъоу гъэшӏэным къытфэрэлыд. Гухэлъышӏум рыгъуазэу зыпсэ зыгъэтӏылъыгъэмэ апае Тхьэм ригъэлъэӏущтых. Тыдэ щыӏэми, сыд хэгъэгу исми, сыд цӏыф лъэпкъ дэпсэугъэми иӏае аригъэӏуагъэп. Ынапи къабзэу, шъыпкъагъэмрэ зэфагъэмрэ арыгъуазэу цӏыфыгъэ дахэр игъэшӏэ шапхъэу щыӏагъ ыкӏи щыӏ. Адыгэм ыгу къытео, ихэкужъы ижьы къабзи, икъушъхьэмэ яорэд лъаги, ипсыхъомэ яӏупчъэпчъэ макъи къызэхехы, къелъэгъу, къыкӏэхъопсы. Адыгэм ыгу къытео, сыд фэдэ къин зэпичыгъэми инасып егъотыжьы. Республикэ иӏэ хъугъэ, президент хидзыгъ, парламент ыгъэпсыгъ. Мэгушхо, мэлажьэ, мэгугъэ, мэусэ, джэгу ешӏы, мэчэфы. Иудж хъурае дунаер къырегъэблагъэ. Отягчайшие испытания, оно вновь обретает счастье. Стучит сердце адыга, народ живет, трудится, поет, танцует и приглашает в светлый праздничный круг всю планету, желающую добра и мира. жара стучит сердце адыга и слышит, как бьется сердце его родной земли и тянется к ней. Счастливого возвращения, говорим мы тем, кто вновь обрел свою родину. Адыгэ чӏыгум иджэмакъэ зэхэзыхи, къэгъэзэжь гъогум апэ къытеуцуи, илъэпкъ къыхэзгъахъохэу къытхэхьажьыгъ.